Pondhuk otabâ lembaga pendidikan makè pidatowan nèka lebbi penting sè ngèdingngaghi tèmbhâng sè morok. Mayu mon ta' parcajâ. Kaulâ mon ta' entar mangkèn nèka ta' entar, empèyan karè nyandhâk kèyaè bânnya' kanto. Kaulâ udur umpama. Ta' rèng karè nyandhâk empèyan, bâdâ Kè Hanani. Kan èngghi kan? Ghi' buru bâdâ Kè Yasir Arafat. Mon kaulâ ghi' ta' entar. Kèng mon pas sè ngèdingngaghi ta' entar, nyarè dâ'emma. Torè, nyarè dâ'emma. Èngghi kan? Mon ghun kaulâ ta' entar, napa jhâ' ghun Musleh? Penceramah bânnya', karè nyandhâk ghun. Ollè yang-sèyang, jhâ', malarat onjhângan yang-sèyang. Sè bânnya' lem-malem. Kosong pagghun, Kèyaè. Codhâk, Pak. Bisa, Jun. Bisa. Kèng mon tadâ' sè ngèdingngaghi, yâ. Masa entar ka roma? Bisa entar. Duh, anang ghâlâ'â ghulâ. Guh, ghulâ neng arè'a. Nèka pidatowan. Makè madrasah. Mon ghun dâ' ghuruna. Huh, bânnya' ghuru mangkèn. Lulusan pesantren bânnya', lulusan pendidikan tinggi bânnya'. Bânnya'. Dâ' madrasah nèka, ah, sabâ è dâlem roma bisa. La amparèn terpal, bisa. Sabâ è langghâr bisa. Kèng mon dâ' morèd dâ' emma, Ka'. Mayu. Mayu. Bhender, bhender, bhender. Pesantren jhughân sapanèka. Mon ghun tadâ' kèyaèna, wah, bâdâ. Marabu rè anu ra, ka'dinto vakum pondhuk ra. È compo', è Jatisari, kan è ka'dissa' bâdâ pondhuk pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, kan? Anu, Kèyaè Doktor Kèyaè Haji Ahmad Maltuf Siroj. È ka'dissa' ta' mampu, ta' mampu, bhunten, rèng pesantren. Kèyaè rabu, alèngghi ka'dissa'. Èjâriyâ'aghin ka kèyaè. Wah, bâdâ mangkèn. Pesantren, pesantren rajâ mangkèn, pon. Santren 300 langkong. Èngghi. Doktor Kèyaè Haji Ahmad Maltuf Siroj. Dâri Tanjung, dâri Nurul Jadid Kagas. Mon ghun tadâ' kèyaè, ghâmpang. Kor, iyâ, kor bâdâ santrèna. Iyâ, mon tadâ' santrè, dâ' emma. Bhender? Enjâ' rèng bâdâ santrèna ghi' nyè-nganyè. Bân mon dâ' iyâ bân bengko ta' èpongghâ bân ngalèya. Bân mon dâ' iyâ bengko pa ambuwâ, ambuwâ. Yâ, sakola'an bânnya' bânnè dinna' malolo. Arè, nyè-nganyè. Bhender, maso' akal. Iyâ, pondhuk kanto mon terro ajhâlâna, ayo tètèpaghi pottrana sanèka. Bânnè nètèpaghi ghuru. Mon ghuru bânnya', kèng mon pottra malarat nè. Yâ, sè ghi' bisa ngandung, mayu ngandung polè. Arapa jhâ' bâdâ lakèna? Dhâggi'ân pas tètèpaghi ka madrasah, tètèpaghi ka lembaga pendidikan, insyaallah ka'dinto para rabu bhâkal ollè èlmo.